Bonsoir de bonsoir. Comme je m'ennuie dans cette plaine sans fin où ne passe un homme pareil à moi l'épouvantail. Il est certain que dans cette plaine où aucun homme ne passe, je m'ennuie et n'arrive personne. Pourtant, les gens du village m'ont planté là pour faire peur aux oiseaux pillards, pour les empêcher de voler le grain des semailles, puis le grain qui mûrit, puis le grain des moissons. C'est une fête pour tous. Putain de charogne! Il me dresse au-dessus des champs où je dois rester vigilant et immobile pendant que la terre fait la moitié de son tour. Ensuite, adieu tout le monde. On s'en va en me souhaitant bonne chance par dérision, car je reste seule au milieu des labours. Je me souviens du temps d'autrefois, quand j'étais un enfant comme les autres, avec des jambes, des bras et des yeux qui bougent. Je montais au grenier de la maison. J'ouvrais de vieux coffres poussiéreux emplis des souvenirs des ancêtres. J'y trouvais des habits anciens. Surtout, me plaisait l'uniforme de garde nationale de l'arrière-grand-père du temps du roi bourgeois. Il y avait l'habit de drap noir, très lourd, avec des épaulettes comme une barbe rouge, le shako très haut et le baudrier en cuir blanc, avec le sabre vieux, le grand sabre mal aiguisé. Bonsoir de bonsoir, c'était le temps de jadis. En catimini, j'emportais la défroque sur le pré, derrière l'écurie, cachée par les pommiers. Je m'habillais avec cérémonie, et tout le jour je remportais des victoires contre ces ennemis terribles que sont les pissenlits, les reines des prés, les mouches bleues et les papillons jaunes et blancs dans le soleil, pour la gloire d'être en vie. Le temps a passé. Je dois encore me battre. Je dois gagner des batailles, mais je me bats contre ceux que j'aime. On me les a désignés comme ennemis. C'est l'alouette qui chante si haut qu'on ne la voit pas. Les moineaux, bavards et pilleurs. Les merles inspirées. Les hirondelles, ivres de vitesse. Et les corbeaux dont l'habit noir a des reflets bleutés. Moi, je suis le soldat à l'avant-poste, mais je n'ai plus le beau costume de l'ancêtre. J'attends à chaque instant que l'orage me rende ma liberté. Je flaire le moment d'être libre, de m'en aller d'ici pour toujours, quand l'ouragan s'annonce, quand l'éclair tout à coup déchire la toile de l'horizon, quand le tonnerre roule, quand la pluie s'abat torrentielle. Alors je hurle à l'été qui me tue. Et si la foudre me consume, tant mieux. J'aurais joué mon rôle d'otage solitaire et fracassé. Car ce que je protège ne sont pas seulement les semailles, c'est l'homme tout entier, son crime. Je l'assume, j'en fais mon affaire. À cause de moi, il peut continuer à vivre et à aimer et à répandre toujours davantage l'épouvante sur toute la terre. Jusqu'à la fin de cette race, à la fois maudite et sacrée. Dans l'attente de ce qui doit venir et jamais ne se montre, passent les saisons. Le
printemps s'éloigne de moi. Puis l'été qui a mûri les moissons. Vient le moment de la récolte. Au bout des essieux qui crient, s'approchent du charroi les moissonneurs. Mais ils sont aussi taciturnes que les arbres et les cailloux. Ils ne savent que dire. Ils regardent le ciel avec inquiétude, avec reproche, et ils hochent la tête avant de rentrer chez eux. L'automne, avec ses ombres. Les enfants ont grandi. Ils ne me jettent plus de pierres. Mais ils sont silencieux aussi, devant leurs livres de classe, à la lueur de la lampe. Et quelquefois, devenus inutiles, on m'emporte. Héros et victimes dérisoires d'une guerre dépassée. Et je vais vous raconter ce qui m'advint en secret. Ne le dites à personne. Voilà que, peu à peu, je retrouve mes deux jambes d'homme. Je retrouve la joie d'être debout, de changer de place à mon gré. Je m'arrache à cette terre. Je me mets à marcher jusqu'au chemin. Ah, que c'est bon de renaître. Elle m'entend, ma sœur, aimée et muette la nuit qui vient des origines et va je ne sais où. Alors, je n'ai pas de plus grand bonheur